Bah, c'est clair, on voulait gagner le match, surtout à la maison, on voulait pas perdre de points et du coup euh, de gagner comme ça et de revenir d'un zéro, c'est magnifique. On était vraiment bien parti. Euh, je trouvais qu'on avait quand même bien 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 dominé le jeu en première mi-temps. Euh, à un moment donné, ben voilà, on a, eu un, on a mené le jeu, on a on, on menait un zéro et puis après on s'est pris un penalty, sont revenus au score. Et euh, je pense qu'en deuxième mi-temps, voilà, on a un peu, un peu, un peu relâché. Donc euh, voilà, après c'est parti un peu dans le boom boom euh, en fin de match. Il n'y avait plus trop de, plus trop de jeu, donc euh, voilà, elle voulait euh, tout simplement maintenir le score et puis euh, voilà, c'est parti un peu à la dérive de notre côté malheureusement. Jo also mega mega wierklech frou. Ech hu wierklech alles ginn. Ech hat schonn vun säit d'ganz Woch, lescht Woch souguer schonn, dass mer dee Match hei net däerfe verléieren. Ech war esou scho konzentréiert op deen hei Match, dass voilà, ech hunn do e puer Bäll gehal. Ech sot der, deen däerf einfach net dran. Ech erëm opgestan an keng Anung dono an och an der Halb d'éischt Halschent war dunn eent Null gefall, domme Gol. Ech weess mol net méi wéi geschitt ass, mee bon, mir hunn eis awer net ënnerkréie gelooss a mir hunn dono gesot, mir kann net sinn, mir sinn hei doheem, mir mussen elo gewannen. D'Spill gedréint a voilà, mir hu gewonn. 3 Punkte bei eis, si bleiwen hei a voilà. Bah, en première mi-temps, on a quand même bien dominé, comme je l'ai dit précédemment. Après, c'est vrai qu'on a pas mal croqué. Il y avait un petit manque d'efficacité, malheureusement. On a eu des belles occasions. On a eu euh, une transversale, un poteau, une frappe où la gardienne elle la ressort du bout des doigts. C'est vrai que voilà, si, si on les mettait au fond, je pense que ça aurait euh, transformé un peu euh, le match et je pense que la situation elle serait euh, dans le cas inverse. Dir hutt zwou, dräi Glanzparaden, mee virun allem zwou hannerteneen, wierklech mat 20 Sekonnen Intervall. Dat ass dat, wat fir de Golkipp am allerschwieregsten ass. Am schwieregsten ass, jo. Ma wéi gesot, ech war, deen ass komm, ech hunn en net festgehalen, ass fortgaangen an ech mengen ech um Buedem. Ech sot, nee, deen däerf elo net dran. An ech erëm opgestan an du war nach just op der Linn, du huet d'Hannah Thiel huet deen do nach just op der Linn, virun der Linn gerett. Soss vläicht wär en dann dragaangen, well eng drëtt Kéier war ech vläicht ze midd gewiescht fir erëm opzesprangen, mee dach do, ech hat d'ganz Zäit nëmmen am Kapp, si däerfen net gewannen, si däerfen net gewannen. Oui bien sûr, les mots du coach à la mi-temps euh, pour nous rebooster, ils ont forcément eu un impact. En rentrant à la deuxième mi-temps, on a bien vu qu'il y avait un changement, plus d'impact, plus d'intensité, plus d'intensité dans les duels, beaucoup plus d'envie de la part des joueuses. Puis euh, après, euh, les joueuses ont fait le travail. Et justement, quels étaient ces mots à la mi-temps Est-ce que vous, vous pouvez nous le dire bah, Il a dit que le match il est pas perdu, que ce match il est à nous. Elles sont pas nécessairement, nécessairement meilleures. Les premières 20 minutes sont à nous. On domine le match, après on perd un peu le fil, mais euh, que si on gagne les premiers duels, les deuxièmes duels, qu'on va changer le match et c'est ce qu'on a fait. An der zweeter Halbzeit sidd Dir nach eng Kéier decisiv, dës Kéier awer net méi defensiv, mee offensiv. An dat fir eng Golkippesch ass dat net esou selbstverständlech mat engem Assist. Dir, jo, ass et esou, dat hutt Dir direkt gesinn, dat do eng Méiglechkeet war een Assist ze maachen oder ass dat éischter e bëssen duerch Zoufall? Ech hunn heiansdo gesinn, datt se oft hei vir eleng waren an ech hu gesinn, datt wann de Ball eng Kéier virun der Verteidegung tuppt, datt en dann driwwer geet, well si sinn zwar zimlech staark um éischte Kappball, mee wann en driwwer geet, dann si mir vläicht schnell duerch an dat hate mer dann och beschwat an der Halbzeit, datt mer dann kucken, maach wéi wann s de drop gees an e geet awer driwwer an du gees schonn. An dat hu mer heiansdo probéiert, ass net ëmmer gaang, mee eng Kéier ass duergaang an dat war dann perfekt einfach. Quelle leçon est-ce qu'il faudra tirer de ce match-ci? Bah, de ce match-ci, c'est tout simplement qu'il faut, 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 faut rester, faut, faut, faut y croire jusqu'au bout, jusqu'à la dernière seconde. C'était un match qui était très, très important dans la mesure où c'est vrai que ma mère c'est une très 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 bonne équipe. Il y a, il y a quand même euh, des très bonnes joueuses en face et euh, je pense que voilà, on a un peu relâché au deuxième mi-temps et qu'on aurait dû éventuellement euh, rester euh, voilà, comme en première mi-temps, ne rien lâcher et je pense que comme je vous l'ai dit, si, si on mettait euh, nos buts en première mi-temps, je pense que, que le match euh, aurait eu euh, un autre tournant quoi. Jo, also zweet Plaz wëlle mer sécher behalen, méi erof gi mer net. Éischten gëtt schwiereg géint de Racing ze spillen. D'Kamera gëtt futti. Jo, wéi gesot, géint de Racing, dat ass nach e Stéck méi schwéier. Probéieren do och alles natierlech, mee ech denken, do musse mer wierklech nach eng Schëpp dropleeën an eng Kéier alles ginn. Et d'un point de vue personnel aussi peut-être une distinction particulière avec euh... Non, pour moi le plus important c'est l'équipe. Meilleur buteur du championnat. Non, le plus important c'est l'équipe. Si. C'est difficile de ne pas penser à votre coéquipière qui a quitté le terrain blessé. Est-ce que vous avez des nouvelles Oui, malheureusement, en fait, euh, moi j'ai pas trop vu euh, ce qui s'est passé exactement. Je pense que c'est au niveau de la cheville. Donc euh, voilà, donc euh, oui, en effet, ben, du coup on s'est fini euh, à deux. Euh, donc moi j'ai dû descendre d'un cran, donc on a fini à deux euh, au milieu. Et euh, voilà, on pense, on pense fort à elle en espérant qu'elle a rien de grave et qu'elle revienne, euh, qu'elle revienne, euh, qu'elle revienne en forme.